بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rohingya koumi fannar boardor torfóttun aziya uggwá zobordos video loiyaré házir óiyi onorár muúntu añí onorár bái. Ze videot mazé añárar ustad ókkole ar murubbi ókkole, boro boro mastor ar molana sáf ókkol niyaiyóre nizor koumor fuaindóre fonná forónor baade héndilla hítarattún entán lodde uggwá entánor programoré onorár muúntu tuli dóra zaibou. Ar program híbar mazé dhoilla bodhoilla activities ókkol, dhoilla bodhoilla ham horos ókkol tákibo. Iín añí onoráre agottún detailor sáte hoibálla kucíc gorí. Foila cúrut mazé onorá dekíban, zibá niki Molana Háled sáf asé, ibáye ziyán introduction asé, nizor foriso asé, yían hon zagat mazé gorédde, ar hon zagat mazé entán híba lodde, yíanor dase Molana Háled sáf huzure fec goríbo onorár muúntu. Yárfore zibá héçiyar mastor asé, Molana Nur Bocór sáf, ibáye dase sual hábo ziyán asé, endilla question paper ziyán ekkán asé, yíanoré foriyóre fúnaibo Molana Nur Bocór sáfe. Tóile aró bout kessú onorá dekít faribán, ziínot mazé onorá dekíban fuain suain ókkole hon hon torika loi beci, ítara sual hábo hondilla hoódde jiníccán onorár muúntu fec goríbálla kucíc goijjóm. Tóile onorá fottí uggwá Rohingya báiyoré ar bóinoré dawot diya zar fúañre fúañre, onorá zodi Alok koumor ar Alok group zibá niki nizor koumoré foriso gorá za, zeén niki Rohingya koumor ar Rohingya language, endilla oinno language no, dusra uggwá language no, masalan Burmese no, Chinese no, íba Rohingya koumor language no. Honó koumottún nái de héndilla uggwá language nizor koumottún forónnan beca beci zoruri buli hoi murubbi ókkole hoódde, ítarar icára mozin añára zani farir. Tóile héndilla uggwá báca foribálla fottí uggwá báiyoré dawot diya zar. Ze honó báiye ar bóine zodi elómoré foribálla soóde óite gele, dháke nombor diya giyé duwá nombor, uggwá Japanor, uggwá Bangalar. Tuñí zodi maiyafuaye zodi video uwá saiyé de óite gele, zibá niki Japanor nombor dahá zar, ibár loiyóre taalukot goríban. Zibá Bangalar nombor dahá zar, ze honó morotfuainde fonná foitté soóde óite gele, ibár loi taalukot goríyóre fonná foribálla oníyo hissá loi faribán. Tóile añára onorár muúntu video zibá niki fec goijjóm buli hoi ibáre cúru gorí. Tóile video uwá añára sai onoloi añári doladolor sáte. Allahi wa barakatuhu. Jamiatul Firdous Islamia madrasar mazé aziya añárar Molana Mufti Anis sáfor madrasa ziya, toi ze hoddin onorá dekór, alhamdulillah, tin hoddin asé niki ekkan cúru óiye ziya. Alhamdulillah, asé niki añárar Molana Nur Bocór sáfe foráiye, sáfe entánor háke onorá buza buzi ziya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Onoráre aziya Rohingya fonnár cúru kitabor sual buzái diya zar, onorá kéyal gorí fúni sualoré juab zeéngorí diyum hoiyé lekíyum. Rohingya koumi fonnár boardor torfóttu Rohingya fonnár cúrur kitabor sual ókkol. Nam. Nam mar lekí baade baf, bafor nam. Yar baade Arkanor thíkana. Arkanor one hon farar, elaka honnán. Fara honnán baade elaka honnán. Yar baade onor boccán. Sáf gorí lekíba. 1 lombor sual. Ek diyoré sa diyé 1 lombor sual. Rohingya fonnár hórof a óite naya foijjonto ar afor, ifor, ufororé uldha-fuldha lekó. 28 hóroforé uldha-fuldha lekón, Rohingya fonnár 28 hórof uldha-fuldha lekón, ar 28 hórofor uldha-fuldha lekón, ar afor, ifor, doccúaré ki gorón? Uldha-fuldha lekón. Lamattú juab diyé, onorá deikkó né ze, juab mazé yíantu saircú diyé yá. Derfua diyé, sairfua diyé. Yíanor bútore 28 hórof ówa foribó, afor, ifor, doccúa bútore ówa foribó de. Onorá 1 lombor sual buzí faijjó né ze, 1 lombor sual onorá lekíba de yá, lamattú uggwá juab diyé de, yían. Dui hoiyóre sa diyé, so dui diyére baade sa diyé. 2 lombor sual. Efor ar oforor mockóttu duwá duwá mesal lekó. Efor ar oforor mockóttu duwá duwá mesal lekó. Onorá buzí faijjó né ze? Dui diyére sa diyé de yá, lamattú juab diyé, ibá lekíba de. Eforor mockó lamattú asé duwá. Eforor mockó lamattú duwá diyan diba, duwá jumla diba onorá. Yárfore oforor mockóttun, oforor mockóttun duwá mesal diba. Ibá óilde 2 lombor sual. Onorá buzí faijjó né ze? Juab lekíba de yá, lamattú juab asé. Dui sual lamattú juab lekíba. 3 lombor sual óilde, onorá kéyal gorí só ze, 3 lombor sual óilde, na honna, hár bái, tela, tana, fottí uggwá loi tinná tinná mesal lekó. Onora nahonnar bos hoijjó no de. Héntun lekór uore lamottú asé de, moskor ottú, héntun tinnó tinnó ki goró, mesal lekó. Tinnó tinnó mesal lekó. Nahonna loi tinnúa, hárba loi tinnúa, théla loi tinnúa, tana loi tinnúa. Onora 3 lombor sualor buzí faijjó né? Onora 3 lombor sual lekíba de hoçé? 3 lombor sualor bazaire lamottú uggúa juab lekí diyé. Ei on lekíba de. Abar ek, dui, tin ó diyé boi. Bana mesal gán aní boi don. Onora 3 lombor sual buzí faijjó né de? 4 lombor sualor mazé aiyí. Sair diyóre sa diyé, 4 lombor sual. A sakin ar, kinna wa, kinna ya na loi, tinnúa tinnúa mesal lekó. Onora a sakin bos hoijjó né de? Ek bos mesal diba? Tinnán. Yar fore onora kinna war bos hoijjó né de? Kinna wa tó howa? Tinnán. Kinna ya tó howa? Tinnán. Na tó howa? Tinnán. Sair buwá sual diyé de, sa diyé de, lamottú bazai juab diyé. E 4 lombor sualor juab, sairor bazai lamottú juab asé de, lekíte hoóde de. Onora buzí faijjó 4 lombor sual? 5 lombor juab, 5 lombor sual, 5 lombor sual. Fañs diyóre sa diyé só, 5 lombor sual. Naiya, naiyar moskógan lekó. Insan mane ki hoy, ki asé? Ei je ki ekan asé bolo na re? Ei yián ki goró? Lekí do, 5 lombor mazé. Fañs hoilé lamottú juab diyé. Zaga daire ki umar no kulaile? Mane de, lamottú daire bajja, amar jaga ki no pai diba. Onora sual fañs buzí faijjó né de? Onora faijjó né de? Faijjí de. E nam, bafor nam, Arkanor hon farar, elaka ki, onorar question. Foila sáto tin lekí, ar 1 lombor sual, 2 lombor, 2 lombor sual, 3 lombor sual, 4 lombor sual, 5 lombor, ei juab onora ki goró? Pura goriba buli aca gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.